Haciendo caso a vuestros comentarios, hago este video casi por aclamación ante la cantidad de mensajes recibidos al respecto. Se considera como submarino a cualquier buque con la capacidad de navegar por debajo de la superficie del agua. Al contrario de lo que la gente piensa, su uso no es reciente y el germen embrionario de estos aparatos lo podemos hallar en el sitio de Siracusa, allá por el siglo V a.C., aunque los primeros submarinos como tales se remontarían al siglo XVII de nuestra era. De una importancia táctica militar descomunal por su capacidad de pasar desapercibidos, mantienen el principal problema de que cuando algo va mal y el problema es estructural o afecta a la flotabilidad, a menudo las posibilidades de supervivencia de los tripulantes son sencillamente cero. A lo largo de la historia muchos submarinos desaparecieron, permaneciendo perdidos décadas o incluso siglos, dando fe del duro entorno que suponen las condiciones a las que se enfrentan en el día a día. Esta es la lista de submarinos perdidos, por orden de fecha, que deberías conocer. El HL Hanley es sin lugar a dudas uno de los submarinos con una historia más rica y nos arrastra a una época de uso que la mayoría de la gente desconoce. Perteneciente a los Estados Confederados, el Hanley luchó en la Guerra Civil estadounidense, demostrando la suprema utilidad de estos aparatos en conflictos bélicos. Fue el primer submarino conocido en hundir por sí mismo un barco de combate enemigo, al mandar a pique la corbeta unionista USS Housatonic cerca de Charleston en 1864, en una brutal refriega en la que también sufrió tantos daños que tras el gran éxito jamás regresó a su base, dándose por perdido durante 130 años. Fue en 1995 cuando sus restos fueron hallados junto a los de sus 8 tripulantes, que hacinados en un espacio reducidísimo, no tuvieron posibilidades. Actualmente ha sido recuperado y se expone en el Centro de Conservación Warren Last, en North Charleston. El HMS Urch fue un submarino de la clase U de la Armada Real Británica que entró en servicio en 1940, desarrollando casi toda su carrera en el Mediterráneo, sobre todo atacando barcos italianos en la Segunda Guerra Mundial. El Urch salió de Malta el 27 de marzo de 1942, con destino a Libia, donde debía llegar 40 días más tarde. Jamás arribó y 75 años más tarde nadie conoce su destino. En 2015 se informó que había sido encontrado en las cercanías de la costa libia, en un reconocimiento con sonar, pero posiblemente lo que se visiona sea un barco alemán hundido en la zona. Entre las posibilidades más fuertes se encuentra la de que fuera víctima de una mina al poco de zarpar, pero actualmente se sigue sin noticias de él ni de sus tripulantes. Los submarinos no son siempre ofensivos, sino que pueden también ser usados para el transporte o incluso la recreación. Un ejemplo de ello fue el I-52, un carguero subacuático diseñado por la Armada Imperial japonesa para el abastecimiento de bienes estratégicos durante la Segunda Guerra Mundial, sin saber que sería la primera víctima de una nueva tecnología. En el trayecto de Japón a Francia, no conocía que sus comunicaciones habían sido interceptadas y en un ataque nocturno, al oeste de Cabo Verde, como era habitual, el submarino forzó el motor a máxima potencia para sumergirse y escapar de la zona, desconociendo que nuevos hidrófonos triangulaban su posición para guiar torpedos hacia la fuente del sonido. Su intento de huida fue su tumba y oficialmente fue catalogado como desaparecido. El I-52 fue finalmente localizado en 1995 a 5.200 metros de profundidad, donde yace junto a 2.200 kilos de oro que transportaba, esperando que bajes a por ellos.
El USS Thresher, votado en 1960, ha pasado a la historia al considerarse el primer submarino nuclear perdido del mundo. El 9 de abril de 1963, el Thresher zarpó para realizar unas pruebas de integridad, sumergiéndose hasta los 200 metros de profundidad, en contacto con un operativo en superficie, en un barco auxiliar. Lo último que se supo del submarino fueron una serie de angustiosas comunicaciones en las que se oía una voz entrecortada, diciendo ángulo positivo, intentar volar, pequeñas dificultades, 300 metros, captándose poco después mediante hidrófonos, el audio de mamparos quebrándose, finalizado por un fuerte sonido, asociado con la implosión total, a unos 400 metros de profundidad. El buque fue dado por perdido por varios meses, hasta ser localizado por sonar a unos 2.500 metros de profundidad y después investigado por un batiscalfo dotado con cámaras. Las deficiencias en algunas soldaduras fueron consideradas las causas del siniestro. El argentino Ara San Juan es el más reciente caso de submarino súbitamente desaparecido, al perderse su rastro en un trayecto rutinario entre Ushuaia y Mar del Plata a finales de 2017. Son muchos los que me han preguntado al respecto, pero los únicos datos tangibles son que existió una explosión súbita de apenas 5 centésimas de segundo de duración, captada por hidrófonos internacionales situados a miles de kilómetros. Por la grabación y la distancia, se considera equivalente a 5.600 kilos de dinamita, lo que sin lugar a dudas, a una profundidad de servicio, habría causado una implosión instantánea de la nave al perder su capacidad estructural. A diferencia de eventos menores, bajo esas circunstancias, lo normal es un final inesperado e instantáneo, al comprimirse el aire por encima de la resistencia humana. Las causas, quizá una falla masiva en el sistema de baterías como se especula, por haber sido instaladas unidades de calidad insuficiente por el cobro de comisiones ilegales, quedando como alternativa, por la potencia de la explosión, un evento fatal de armamento almacenado. Sin encontrar y analizar los restos, jamás se sabrá lo que sucedió a ciencia cierta, y si la realidad es la que se especula, algunos podrían quedar impunes. Cuando un evento catastrófico inesperado sucede en un submarino, lo verdaderamente peligroso es que su flotabilidad o su capacidad estructural queden dañadas. Si pierde flotabilidad y queda posado en el fondo, en zonas de poca profundidad, si no se logra un rescate, el fin sobrevendrá por el agotamiento del oxígeno disponible. Si la profundidad es notable y supera las especificaciones del submarino, o si el buque pierde la estanqueidad de forma masiva, el fin llegará por la implosión del mismo. Y sobre todo en zonas de gran profundidad, como habéis visto, el hallar unos restos puede tomar años o incluso décadas. El océano sigue siendo una de las últimas fronteras. Y como siempre os recuerdo, mis queridos enigmáticos, pulsad like y compartid. Suscribíos tanto a este canal principal como al secundario y seguidme en las redes sociales si os gustó, de lo que os dejo enlace de todo en la descripción, un poquito más abajo del video. Y por supuesto, recibid mi más sumergido saludo. Mis felicitaciones a Flavia Lobs por ser la ganadora de la tablet, en sorteo que vosotros mismos elegisteis al ganador de entre los comentarios, a través de mis redes sociales. El lunes mismo sale para Argentina. Esto ha sido Enigma 5 para todos vosotros. ¡Hasta pronto!